Marende ma hita sian Buku Ende nomor 217. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hamu saluhutna. Tangihon hamu ma hata ni Debata na gabe bohal di hita, i ma na tarsurat di Rom bindu 8 ayat 31. On pe aha ma dohononta disi, molo Debata donganta, ise ma alonta? Sebab itu, apakah yang kita katakan tentang semuanya itu? Jika Allah di pihak kita, siapakah yang akan melawan kita? I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus. Ia judul ni turpukta on, molo Debata donganta, ise ma alonta? Allah di pihak kita. Jotjot do pandohan on tabege. Molo Debata donganta, ise be alonta ninna. Adong na mandok sibolis, adong na mandok ndang be, adong na mandok angka na jahat i. Tetapi kita harus juga menyadari, ketika Allah di pihak kita, tidak ada lagi musuh yang dapat mengalahkan kita. Kenapa, saudara-saudaraku? Karena Allah yang betul-betul yang kita harus yakini, orang-orang yang percaya, orang-orang yang selalu berserah kepada tangan Tuhan, ingatlah, saudaraku, pasti jauh berbeda dengan orang yang sama sekali tidak pernah mengandalkan Tuhan. Nah, pemenang-pemenang di dalam Tuhan itu adalah orang yang percaya, yang berserah ke dalam tangan Tuhan, yang berpegang ke dalam tangan Tuhan. Karena kita orang yang berserah, yang selalu mengandalkan Tuhan. Berserah kepada Tuhan bagian hidup orang yang tidak pernah khawatir. Berserah kepada Tuhan, bagian kita memiliki kedekatan dengan Tuhan. Oleh karena itu, saudara-saudaraku, dalam Keluaran 14 ayat 14, kita melihat di sana perintah Tuhan, yaitu terhadap musuh. Di sana dikatakan bahwa Tuhan berperang terhadap musuh-musuh kita. Yang penting adalah berdoa. Yang penting adalah berserah ke dalam tangan Tuhan. Ingatlah, saudaraku, kita pemenang karena Allah di pihak kita. Kita pemenang karena Allah memiliki dan memberi rahmat-Nya. Kita pemenang karena Allah yang mengasihi kita. Maka mental kita, jiwa kita, mental pemenang. Anak-anak Tuhan, orang yang selalu berserah kepada Tuhan, taingot ma, ndang adong porlu sihabiaranta. Ala Debata do na mandongani, na manogunogu, tung so paloasonna doiton ni manang ise pe hita. Alani i pangasahon ma Debata, asa tongtong di bagasan haporseaon, di bagasan haporseaonta, na Debata na mandongani tung so dipaloas do doiton ni portibi on. Nasa na mangasahon Ibana sai na dapotan hamonangan. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amen.